Hello and welcome to Hornbill TV. Moi Aki Vito. Nagaland laga alag district khan logo mili kena Tuensang District Field Workers Association pra bi aji 1st February de agitation thakise PW office te. Tuensang de itu agitation do B, C aru D category salary do jua 22 moina pra pending thake do release kuribole demand kuri kena thaka ase. Workers khan pra jama kuri kena office to lock mari dise aru itu do takhan laga demand fulfill nokura tak nokhulibo. Tuensang District PWD R&B President K Lolen pra bi jama kuria manu khan laga behalf pra kotha kurise. Tuensang District PWD Field Worker Association khan ase, yate R&B aro Housing aro National Highway ase. Government pra amar khan logo timing te tolop nadi kena tok dia pra aji amar khan All Nagaland PWD Field Worker Association khan pra government logo agitation kuri ase. Ta khan amar khan logo eku reply nadile amar khan continue jabo koi kena ase. Itu pra government pra amar khan morom kurile amar khan la ki demand ase itu success kuri dile amar khan bishi khushi pabo koi kena itu koi ase. Aro amar khan workers hoile bi amar khan bi Naga manu ase, aro amar khan bi Nagaland state laga bacha ase. Nagaland government to amar khan laga ma ba ase. Aro amar khan department te amar khan ENC pra loi kena, chief engineer pra loi kena, district wise te executive engineer khan pra loi kena, itu khan to amar khan laga ma ba ase. Itu pra amar khan iman to kuri thaka itu sai kena amar khan logo morom kurise koile amar khan bishi khushi pabo, aro amar khan sob eki milai kena Naga ase koi kena jabo. Amar khan bi Naga manu ase, sob Naga ase, aro sob to kokai bhai khan ase. Itu pra amar khan logo iman tok nadi kena amar khan laga tok to sai dile, government pra, department pra sai dile amar khan khushi pabo koi kena iman tak koi dia ase. Itu laga same demand de alag districts khan nishina Longleng district pra bi agitation to thakise. Protest to All Nagaland PWD Field Workers Association, Housing and National Highway laga aegis under de thaki ase. 22 moina pra pay napai kena thakia to release kuribole demand kuri kena. Ama khan Longleng yate agitation aji starting kuri ase. Ama khan posna ulai kena kam kura laga salary pay state government pra release nukuri, itya tak nukura nimite ama khan agitation jai ase. Aji starting ase, pay release nukura tak te ama khan continue jabo. Aji pra office yate he tara pra bon kuri na ase. Yate ama khan ke unit RCN ke, Nagaland unit, Nagaland all workers RCN ke, PWD, housing, mechanical, highway, etu khan tinta department ke pay release nukura tak te ama khan continue agitation jabo de koina ama khan whole Nagaland meeting kuri kena aji division wise te ama khan start kuri ase. All Nagaland Field Worker Association khan sob jaga te aji ama khan nisina etu function loi ase. Kile koile departmental aru government pra verification kura, Aadhaar verification kura ek moina bitor te etu jawab dibo koa, etia 5 moina, 6 moina hoise. Nagaland te thaka minister khan sob logote khushi pai ase. Hoile bi aji toh ama khan khushi pai ase eneka thaka toh. Aji toh ama khan kandi bole time hoise.